résumé des chapitres. طبعا الحاجة اللي كيتسنى كلشي هي لي ريزومي ديال لي شابيتر، ومتفق مع اي واحد لان لي ريزومي ديال شاك شابيتر شي حاجة اللي تري امبورطون في الاجابة ماشي في لا كومبريهنسيون. كاين هادشي اللي درنا قبل فاش هضرنا على فولتير وهضرنا على اش كتب ولا كيستيون دو مال، شنو قصد، شنو ديغيير لو كونت فيلوزوفيك، شنو المقاربة اللي كاينة ما بين لا بيبل اي لو رومون ديال كونديد، القرن اللي تكتب فيه وعلاش تنسب لقرن واحد اخر انسي دو سويت. هادشي كيساعدنا على الفهامه جلوبال ملي كيكون، حيت كاين ديما كيكون واحد الاسئله كيختلف فيهم الاجوبه على حسب الفهم الشامل ديال لو رومون باش نكونوا فاهمين. يعني ما عرفتش انا كل واحد هنا كيسمع الفيديو شنو هو باغي من الفرنسيه. اللي بغي ايفيتي انه ما يجيبش المعدل، راه طبعا لي ريزومي ديال الشابيتر وبعض المعلومات غتكفيه. اللي هو كيطمح لواحد النقطه تيقول انا مثلا، فبالتالي علاش كنحاول نشرح جلوبالمون لي رومون، لان انا عارف ان كاين واحد الناس اللي المستوى ديالهم ديال الفرنسيه مزيان، كيكومينيكي مزيان وكيكتب مزيان، لكن اللي ما تيعرفوش الناس هو انك تكتب مزيان وكتخدم مزيان ما كيعنيش انك راه غتعرف تجاوب على اي حاجه في الفرنسيه. يعني انت كتقال اللغه الفرنسيه راه ماشي الا دخلناك الانثروبولوجي ولا دخلناك لشي لا فيلوزوفي ولا شي شعبه راه غتعرف لي تيرم ديالهم وغتعرف تهضر معاهم الا ما كنتيش على اطلاع. فلذلك انا كنحاول سميتو لان عارف ان ناس كيهدفوا مدارس عليا، ولا كاين اللي شد الباك ديالو تيعاود باك ليبر باش يجيب نقطه مزيانه باش يدخل شي مدرسه ما دخلش ليها، والنقطه ديال الفرنسيه مهمه يجيب 18 ولا شي حاجه، ولا يجيب شي نقطه مزيانه ان شاء الله احسن من 18، علاش لا، حتى حاجه مستحيله. كيبغي يكون عارف هادشي، لان يسو بو انه المدارس العليا راه كيدوزو دي زونتروتيان، تقدر دوز ان اونتروتيان ويقول لك شنو هما لي غومون اللي قريتي هاد العام هذا وهضر لي على كونديت. كنهضر ماشي غير مع الباك الليبر، تنهضر حتى مع المتمدرسين، الناس اللي كيدعوا للكومبيوس ولا كيبغيو يكملوا قرايتهم على فرنسا. ما تقدرش تعرف شنو ممكن يتحط لك ولا شنو ممكن يكون في السؤال، لان خصك تعرف قاعده اساسيه ما عمرك تنساها الله يخليك. اي حاجه قريتيها كاين احتمال انك تسال فيها، ما تقولش لا هادي ما كيسولوش فيها، لا هادي ما عمرهم ما حطوها. تقدر تكون انت هو سعيد الحظ ما عمرها ما تحطات وتحطات عندك انت، لان انت ما عندكش حجه لان قريتيها. ما غيسولك شي واحد في شي حاجه ما قريتيهاش، لكن الا قريتي الحاجه راه قريتيها. دونك لي ريزومي دي شابيتر، طبعا هنا غندير لو ريزومي دو شاك شابيتر من واحد حتى لو شابيتر 30. Chapitre 1. La Westphalie, le paradis. Tout semble aller pour le mieux, dans le meilleur des mondes pour le jeune Candide. Docile et ingénu, le baron de Tientrank, l'un des plus puissants seigneurs de la Westphalie, est probablement son oncle, l'accueillit dans un château protégé et clos, qui fait rempart à toute violence extérieure. Candide est secrètement amoureux de Cunégonde, la fille du baron et de la baronne. La félicité est absolue jusqu'au drame. Candide et Cunégonde sont surpris par le baron dans leur ébat. Candide est chassé du paradis et l'aventure commence. Candide n'aura de cesse de retrouver Cunégonde, objet d'une quête qui le révélera peu à peu à lui-même. À travers les yeux de Candide, le château protecteur renvoie à un âge d'or où de l'abondance et l'équilibre apparent, dispense d'une réflexion plus aboutie que la philosophie de Pangloss, précepteur de la maison. Ce paradis se révèle cependant artificiel, l'exclusion du héros ouvre la boîte de Pandore et l'idéologie qui anime cet univers ne résiste pas longtemps aux tempêtes. Voltaire inscrit d'emblée le conte dans une référence commune qui va s'appliquer à déconstruire à travers un voyage où le héros se trouve successivement confronté à tous les malheurs du monde, puis aux turpitudes de l'âme humaine. كلشي نعاود نشرح بالعربية. كلشي تيبان غادي مزيان في القصر في العالم ديال لو جون كونديد اللي هو ظريف وما كيديرش المشاكل. لو بارون ديال
اون تروك غادي تصادفوا مع بزاف ديال التسميات اللي هما من الخيال ديال سميتو واللي كيوحيو لواحد البلايص. لكن كما قلنا ليغوني فيروس يعني ليغوني القويه ديال فولتير انه خلاتو ماشي كيقول لو كونترير دو سي كيل بونس غير في المعتقدات ديالو، لا حتى وهو كيهضر على الاماكن، على المناطق، على اسماء الشخصيات، اسماء المدن. كاين شي مدن خلاهم بحال لشبون، وكاين شي مدن بدلهم، كاين سميات خلاهم، كاين سميات بدلهم، انسي دو سويت. دونك قلنا في الشابيتر الاول كنعرفوا ان كلشي كان غادي مزيان. كونديد عايش في القصر ديال لونكل ديالو، هو البارون، كيبغي بنت عمو كينيغوند. غادي تصادف مع لو بارون وهو في علاقه حميميه معاها، ماشي تروازيام دوغري، غير بروميير دوغري. غادي يلقاهم، غادي يجري عليهم الخسر، وهنا غتبدا لاكيت ديالو. غادي يبدا يحاول يعني يخرج من داك العالم اللي كان فيه باش يشوف لي مالور دو موند، يعني غيشوف لي غير، غيشوف لي ترومبلمون دو تير، غيشوف لي مالور دو لام، غيشوف كلشي انسي دو سويت. Chapitre 2. Seul et désemparé, Candide rencontre dans la ville voisine de Waldberghof, Dukdorf, à la porte d'un cabaret, deux recruteurs de l'armée du roi du Bulgare, qui l'enrôlent aussitôt, au seul motif que Candide mesure 5 pieds 5 pouces de haut. Après des débuts difficiles, Candide peu au fait des usages militaires, déserte avant d'être rattrapé et conduit au cachot. Un choix lui est offert, être fustigé 36 fois par tout le régiment ou recevoir à la fois 12 balles de plomb dans la cervelle. Candide choisit le fouet, puis les balles, avant d'être sauvé par le roi des Bulgares, sensible à ce jeune métaphysicien fort ignorant des choses de ce monde. كونديد اول ما غيخرج اول حاجه انه غادي يتركويتا صحه في لاغمي بلغار، وغيطراو ليه شي مشاكل، غادي يقولوا ليه المهم غيدير شي خطا، غيبغي يهرب، غادي يشدوه، غيقول لي شوف واش يعني نديروا لك الجلد ولا نقتلوك. غادي يبداو يجلدوه، ملي غادي يعيا غيقول لهم قتلوني. لكن لو روا الملك ديال لي بلغار il va le sauver، حيتاش غادي يشوفوا واحد الدري يعني شاب ignorant ما عارف شنو المشاكل اللي كاينه في العالم وداك الشيء. دونك صافي غادي يعتقو ويخليه يمشي لحال سبيل. Chapitre 3. En Hollande, la guerre. Candide, séduit dans un premier temps par le spectacle de la bataille, se met à trembler devant ce qui, à ses yeux, devient vite une boucherie héroïque, qui conduit le héros à se cacher avant de s'enfuir en enjambant les cadavres. Il arrive en Hollande, tente de mendier pour manger et rencontre, après quelques échanges malheureux sur la religion, l'anabaptiste Jacques, qui le nourrit et lui propose un travail dans une manufacture d'étoffes. Il va croiser un duo tout couvert de postules. C'est avec une ironie grinçante que Voltaire propose une représentation de la guerre qui dénonce la brutalité et l'inconséquence militaire, tout autant que le désastre d'un système de pensée en total décalage avec le monde qu'il tente d'expliquer. Le sujet est d'actualité alors même que la guerre est de 7 ans, 1756-1763, fait rage en Europe et dans les colonies d'Amérique du Nord. Les dommages humains considérables conduiront à une réorganisation des forces en présence. هنا كونديد اول مره غادي تسيدو، يعني غادي بحال اللي ينبهر بلا باطاي وداكشي، لكن من بعد هو غادي يهرب باش غيشوف ديك يعني لا باطاي فيروس. هنا غادي يهرب وغيحيد من داك لوندغوا بروتال اللي غيشوف فيه بزاف ديال الحوايج. غادي يهرب لهولندا، واول حاجه غادي يديرها انه غادي يلفا مونديي، يعني غادي يطلب يسعى باش ياكل. وهنا غادي يتلاقى مع واحد الراهب اللي سميتو جاك، اللي هو اللي غادي يوكلو وغادي يبروبوزي عليه كاع خدمه
في واحد لا مانيفيكتور باش يعني يخدم على راسو وياكل ويشرب. رجعوا ديما ليغوني ديال فولتير. هنا كيهضر ليك على يعني بحال قلتي في اي بلاصه يعني فيها العسكر اللي تيحكم، ولا ان العسكر تيعرف يتحارب، فهمتيني، ما كيعرفش يدير شي حاجه اخرى. هذه خدمته، يعني العسكري هو خدمته انه الحرب. فلذلك هو كيشوف يعني الحياه المدنيه كيفاش كتاثر بالحروب، كيفاش ان عدم يعني داك بحال قلتي تحمل المسؤوليه ديال لا كونسيكونس ميليتير، يعني فاش كتعلن الحرب راه كتدمر حياه وكتدمر بزاف ديال الحوايج. هادشي كامل بسبب شنو؟ بسبب يعني عدم بحال قلتي اللامبالاة العسكرية. بغينا نجيبو فحرب ديال 7 سنين مثلا في لو ريسي من 1756 حتى 1763 في غاج اون اوروب، يعني كت كت يعني كتولي واحد لاغاج يعني بحال قلنا شي لا كولير، القتيله، الدم، الوحشيه، كلشي هادشي كيطرا، فهمتيني. فهو كونديت كيحاول في هذا المقطع هذا انه يدينونسي هاد لاغاج الخايبه اللي كانت بسبب لاكيغ اللي دامت 7 سنين. Le goût, le tout gouvert de Pustule se révèle être Pangloss. Pangloss اللي كان معاه في القصر. À bout de force, malade de la vérole et de l'incapacité de se soigner, il informe Candide que la destruction du château après son départ, de la mort du baron, de la baronne, de leur fils et surtout de Cunégonde. Le paradis n'est plus. Candide s'interroge à meilleur des mondes, où êtes-vous? Tout en restant fidèle aux certitudes de Pangloss qui s'évertue à justifier jusque-là jusqu'à la vérole qui le tue. Jacques le Bon, anabaptiste, parvient à guérir Pangloss et le prend avec Candide à son service. Ils embarquent ensemble pour Lisbonne et affrontent une terrible tempête à l'approche du port. L'optimisme du philosophe est confronté à l'épreuve des faits. Les personnages s'obstinent cependant. Ce n'est que le début du voyage. من بعد كونديد غيعاود يتلاقى مع المعلم ديالو بونغلوس، الراهب جاك يعني جاك لو بون الطيب. جاك هو اللي غادي يتكلف بالعلاج ديال بونغلوس، وغادي ياخد معاه بونغلوس تحت الجناح ديالو، يتهلا فيهم شويه حتى يدفون ديسيدي انهم غادي يمشيو لشبونه. وهنا اول حاجه في الميناء ديال لشبونه غادي يتلاقاو مع واحد الطومبيت اللي هي عنيفه جدا. وهنا لي دو بيرسوناج لا فيلوزوفي ديالهم غادي تواجه. لا فيلوزوفي ديال ان كلشي زوين وكلشي مزيان غتبدا المواجهه ديالها مع لي في، يعني مع يعني ملي كتكون عندك واحد الفلسفه بحال قلتي، هي كتكون ماشي في ارض الواقع، كتكون على الورق. انت كتقول راه لو ميور دو موند بوسيبل، كلشي زوين سميتو، حتى لي في يعني الاحداث كتاكد لك ها هي لا طومبيت، ها هي لا غير، وكيبدا بشويه بشويه يدمر داك المعتقد ديالك. Chapitre 5, Lisbonne au nom de Dieu. Les catastrophes s'enchaînent. La tempête anéantit le vaisseau et ses passagers. L'anabaptiste Jacques périt d'avoir aidé un matelot qui le laisse noyer. Seuls Pangloss et Candide survivent pour être aussitôt exposés au tremblement de terre qui détruit Lisbonne et écrase ses 30 000 habitants. Quelle peut être la raison suffisante de ce phénomène? S'interroge Pangloss. Voltaire met en scène le tremblement de terre de Lisbonne survenu le 1er novembre 1755. L'événement bouleverse profondément les mentalités. Capitale d'un pays réputé pour sa foi catholique, Lisbonne ne semblait
pas mérité ce châtiment? Pourquoi une pareille catastrophe le jour d'une fête catholique? La philosophie du XVIIIe siècle ne s'explique pas. Une telle manifestation de colère divine, l'inquisition s'acharne en vain à chercher des coupables. هنا من بعد كما قلنا لا بروميير كاتاستروف اللي هي ديك لا طومبيت العاصفه غيجي لو ترومبلومون دو تير اللي غيطراو فيه بزاف ديال الحوايج. 30 ألف واحد غادي يموت. فولتير بوغ لوي كيقول لك ما يمكنش بلاد بحال لشبون اللي معروفه بالكاثوليكيه ديالها والتقرب ديالها من الله تميريتي واحد العقاب الهي بهذه الطريقه. وطبعا هنا اوتوماتيكمون هاد المدينه هادي غادا تقلب على لي كوبابل، يعني شكون هما الناس اللي كانوا سبب اون جور دو فيت كاثوليك انه يطرا بحال ما هادشي، ظنا منهم ان هذيك يعني عقاب الهي على شي حاجه دارت دو مالور. Chapitre 6. Avant d'empêcher les tremblements de terre, les hommes sont brûlés pour des raisons absurdes. Pangloss et Candide sont proches de subir un sort identique. Pangloss est pendu et Candide fouetté. Cette cérémonie n'empêche en rien un nouveau séisme le soir même. Une parodie de raisonnement tente d'enchaîner les liens de cause à effet, mais Candide s'interroge dans un grand désarroi. Il faut s'ébranler سي سيرتيتود. في الشابيتر 6 كما قلنا من بعد ما طرات هاد لا طومبيت ديال الترومبلومون دو تير ديال لشبون، طبعا بحال قلتو بداو الناس ديال لشبون كيجيبوا القرابين كيحاولوا يبريزونطيو واحد الناس الموت باش بحال قلتو باش يطفيو الغضب ديال الآلهة ولا ديال الإله. هما كيفاش كيفكروا. وهاد لو سور هذا كان غادي يقيس حتى قاس بونغلوس بونغلوس تشنق. بونغلوس غادي تسمعوا بزاف انه كيموت وكيعاود يحيا، لان بونغلوس هو فكره ماشي شخص، غير مجسده في شخص. يعني غتلقاوه مره كيمرض، مره كيعيش، مره كيموت وكيعاود يرجع. كونديد فويتي يعني غيتضرب بالسياط، لكن رغم هاد لي جوج ديال العقوبات مع ناس وحدين اخرين اللي يتقتلوا، ما جا واحد عاوتاني واحد زيد ضرب بالليل، لو سيزم عاوتاني ضرب بالليل. وهنا كونديد كما غنعرفوا ديما هو ديما يسبوز دي كيستيون. هادشي علاش كيوقع وعلاش حنا كنفكروا فيه بحال هكا؟ علاش ملي غيطرا ان تروبلومون دو تير قتل 30 الف واحد حنا غنزيدو نقتلوا ناس وحدين اخرين ظنا منا ان هادشي غادي يطفي الغضب ديال الالهه، لان بالنسبه لينا الزلزال هو عقوبه الهيه. Chapitre 7. En mer, l'art du récit. Candide est sauvé par une vieille femme, personnage symbolique, qui revient plusieurs fois au cours du voyage. Comme l'anabaptiste, la vieille lui permet de se soigner, de se nourrir et de s'habiller. Il le conduit vers une jeune fille que Candide dévoile. Quel moment, quelle surprise! Il croit voir Madame Cunégonde. Il la voyait en effet, c'était elle-même. Coup de théâtre, ce ne sera pas le dernier jusqu'à la logique de causalité de Pangloss. La narration oppose la surprise et le retour de personnages qui semblaient a priori écartés du périple. Le désastre du château est raconté une seconde fois par Cunégonde, récit enchâssé qui laisse entrevoir une autre histoire parallèle à celle suivie par le lecteur depuis le chapitre 2. Le conte s'inscrit dans une tradition qui emporte à la fois au roman d'apprentissage, au récit initiatique, sentimental, comique. Voltaire s'inspire de cette tradition pour les détourner doublement. Non seulement il les parodie, mais il les récupère pour élaborer une pensée philosophique. L'auteur joue aussi en vertueuse des procédés narratifs par le biais des ellipses, des récits enchâssés, des changements de perspective qui confèrent à la narration une densité de contenu et une liberté de temps. هنا في هذا لو شابيتر هذا كونديد مرة أخرى غادي تعتق
اون فيي فام اللي هي بحال دايره بحال لانابتيست دو جاك اللي غادي يفا لو سوانيي غتهلا فيه. وهنا غادي توري ليه واحد الانسه على سوربريز ديال كونديد. هاد الانسه هي كينوغوند اللي كيصحاب ليه مات. هو المره الاولى يصحاب ليه غير تيتهيأ، مي ابخي il va savoir que كينيغوند. هنا غتعاود ليه مره اخرى القصه ديال الشاطو شنو طرا ليه، لكن بالعيون ديال كينوغوند وماشي بسيل دو بونغلوس، يعني غتعاود ليه بطريقه اخرى. لو كونت كما قلنا فيه بزاف ديال جوج ناس كيموتوا كيعاودوا يحياو كيعاودوا يرجعوا. هاد لا فيي فام اللي غتبقى ترجع كما قلنا بزاف في القصه، اللي هي عندها واحد لو سامبول بحال قلتو لا ساجيس، اللي بعض المرات ملي كيتلف كونديد هي اللي كتوري الطريق ولا كتقدم ليه يد المساعده. Chapitre 8. Kinigon se lance dans un récit aux nombreux péripéties. Suite à l'attaque du château, il tombe sous le joug d'un capitaine bulgare qui la revend à un trafiquant dont Eschar. Celui-ci la partage depuis 6 mois avec le grand inquisiteur. Ses malheurs en Syrie la conduisent à remettre en cause la philosophie de Pangloss. كينيغوند هنا غتعاود ليه على شنو طرا ليها، كيفاش انها تشدات بلاغمي بولغار، يعني كيفاش دخل القصر، كيفاش باع الترافيكون. هاد لو ترافيكون كيبارطاجيه هو وواحد اخر. وهنا عاوتاني يعني كونديد ديما نفس السؤال، كيفاش هادشي كيوقع وفين هي لا فيلوزوفي ديال فين هي لا فيلوزوفي ديال فولت ديال بونغلوس اللي ديما كيقول لي راه كلشي زوين لحد الان حتى حاجه ما زوينه. طبعا الدون إشار اللي قلنا كان كيقتسم كونديد مع كيقتسم كينيغوند مع لاكيزيتور، وكاينين طبعا في الباطو لانهم بيو عليه. نابريسي غير لا بريزونس دو كونديد، ما عجبوش الحال على التواجد ديال كونديد et la perspective d'un second rival. Il le menace d'un poignard, يعني موس، mais Candide brandit une épée et abat son adversaire. كيجبد سيف وكيقتل l'adversaire ديالو. L'inquisiteur surgit. Candide commence à raisonner, l'épée à la main, et tue l'inquisiteur. قتلو تا هو. Pour une nature si peu belliqueuse, c'est là un changement radical. Candide s'explique: ma belle demoiselle, quand on est amoureux, jaloux et fouetté par l'Inquisition, on ne se connaît plus. La vieille les escorte à l'action et les éloigne sur les chevaux andalous avant l'arrivée de la Saint-Hermandad, la police régionale. Il gagne alors la ville d'Avecena dans les montagnes de la Sierra Morena. بحال هنا كونديد كيهضر لينا على الغيره ولا جالوزي، لامور، وشنو يمكن نديرو في الواحد. يعني هو اضطر انه يقتل جوج ديال الاشخاص من اجل كينيغوند ولا جالوزي ديالو لامور ديالو بواحد. هنا لا فيي فام عاوتاني غادي تبان باش تعتقهم وتعطيهم خيول اندلسيه اللي غتخليهم يهربوا ويبعدوا على لا بوليس اللي بيان سور كانت غتجي تحقق، وغالبا تلقى القبض عليهم. Chapitre 10. Les dernières richesses de Kinigon ont été volées. Le trio est dans l'embarras. Quel parti prendre? S'interroge Candide. Ils vont l'un des 3 chevaux et arrivent à Qadish. Une flotte s'apprête à partir pour le Paraguay afin de combattre des révérends pères jésuites. Candide convainc le général de ses compétences militaires et devient capitaine d'un équipage. Cunégonde la Vieille et 2 valets embarquent avec 2 chevaux pour le nouveau monde avec l'espoir que celui-là sera meilleur. L'espace est clos. Le temps est alors au récit. La Vieille raconte son histoire. من بعد غادي يهربوا غيمشيو غيلقاو واحد السفينة غادة، وصلوا لقاديش، وهنا غادي يلقاو واحد السفينه اللي غادا للباراغواي، وغادي يقنع كانديد انه عنده دي كومبيتونس ميليتير بحكم انه دوز لابيلغار ودوز الحرب. هنا غادي يقتنع وغايقول ليه صافي انت هو كابيتان ديكيباج، غطلع لافياي و دو فالي جوج ديال الخليلات وطبعا لي دو شوفو،
لحجبة واحد وكينيغوند، وهنا غادي تبدا رحلة أخرى، ونطوندو زعما يكون العالم أحسن. وهنا بلاصو غيسي، يعني جا وقت الحكاية ولا فياي فام هي اللي كتعاود القصة ديالها. Chapitre 11. Homère, le malheur des femmes. Fille du pape Urbain X et de la princesse de Palestrine, la vieille déroule son histoire sous le monde superlatif. Palais, robes, talent, grâce, tout surpasse en beauté l'univers de référence de Candide et Cunégonde. Le château de Tendertronck, l'avenir s'annonce radieux, porté par un mariage prévu avec le prince souverain de Mascarara. À cette perspective idyllique répond une chute brutale, le fiancé meurt, un corsaire attaque et elle est capturée avec sa mère. L'arrivée au Maroc assombrit davantage encore le tableau. Les combattants s'opposent en se disputant le butin, entraînant la mort de la princesse et de tous les prisonniers, à l'exception de la vieille, laissée pour morte. Non seulement la fidélité aux prières ne prémunit pas contre les pires horreurs, mais le récit souligne encore l'injustice et le malheur que subissent les femmes, asservies aux hommes, éloignées des fonctions sociales, volontiers tenues responsables des misères humaines. Ils peinent à exister quelques années avant la Révolution française. Voltaire s'interroge sur la place des femmes dans la société. يعني الحكايه ديال لا فيي دام، شنو طرا ليها، شنو وقع ليها، شنو داز عليها، كيفاش كلشي تقتال، كيفاش هي عاشت واحد الظلمات، كيفاش كانوا يعني بحال كينتمي ليها اي حاجه طرات خايبه. هادشي كلشي بغى يهضر فيه فولتير على الدور ديال لا فام افون لا ريفولوسيون فرونسيز، يعني كيفاش كانت لا فام ديما كيتنسب ليها اي حاجه خايبه، اي مالوغ طرا، وهي الخدمه ديالها فقط انها تعيش pour le plaisir ولا pour servir les hommes. علاش نقول لك ان الهومو فيلوزوفي كل شابيتر فيه وكل فكره كيحاول يهضر فيها ما كانش كتجي من فراغ، واخا تبان لك واحد القصه خياليه، ولكن ديما كنناقش فيها واحد الامور اللي هي حديث الساعه، وعليها قلنا توجور هاد لوفغ هذا غيبقى ان رومان داكtualité. Chapitre 12. La vieille poursuit un récit qui propose une vision extrêmement sombre de la nature humaine. Elle servit à la peste الطاعون, est vendue comme esclave وتباعت كعبدة, passe au fil des transactions de Tunis à Tripoli, من تونس لتريبولي في إيطاليا, من الإسكندرية à Smyrne, من l'Alexandrie à Smyrne, de Constantinople à Moscou. Il y prend une fesse en pleine famine, sacrifiée pour satisfaire les soldats turcs. Devenue la servante de Don et Char, il rencontre alors Cunégonde. Trahison, anthropophagie, suicide sont abordés dans ce péril vers le Nouveau Monde, autant de questions débattues au XVIIIe siècle. L'ironie de la narration favorise la construction d'une distance critique. ديما حنا في ليروني، القصه ديال لا فيي دام كتعاود شنو طرا ليها، شنو داز عليها، تباعت من بلاصه لبلاصه، كيفاش طراو ليها بزاف ديال الحوايج خايبين. وهادشي كامل كما قلنا كيخلي فولتير على لسان كونديد se pose plein de questions par rapport au malheur et toutes choses خايبة طرات في العالم. Chapitre 13. L'histoire de la vieille fait école et le vaisseau avance au fil du récit des voyageurs. القصة مازال كتستمر زعما السفينة كتستمر مع لو ريسي ديال لا دام، كتستمر في الطريق ديالها. Il arrive finalement à Buenos Aires, وصلوا أخيرا l'Argentine, et il rencontre le gouverneur qui s'empresse de demander Cunégonde de mariage. الحاكم اللي automatiquement demande à Cunégonde باش يتزوجها. La vieille encourage cette dernière à accepter. المرأة المسنة كتقول لكونديد يعني d'accepter l'offre ديال الزواج.
déposer monsieur le تزوج يعني غتقول لها déposer monsieur le gouverneur et de faire la fortune de monsieur le capitaine Candide يعني تزوجي به وهنا غادي يعطي واحد الصلاحيات للكونديد وغادي يولي قوي faire fortune de monsieur capitaine لأنه ولا capitaine ديال السفينة mais le passé les rattrape et il risque la mort pour avoir tué le grand inquisiteur Candide fuit Cunégonde reste leur chemin se sépare pour la deuxième fois Candide كيهرب و Cunégonde reste و le chemin ديالهم كيتفرق ثاني مرة Chapitre 14 Candide est accompagné dans sa fuite par un valet nommé Cacambo واحد المرافق غادي في الهربة الثانية ديال كونديد غادي واحد المرافق ديالو واحد البيرسوناج غيتزاد سميتو كاكومبو Il avait été enfant de cœur, sacristain, matelot, moine, facteur, soldat, laquais. Voilà un compagnon de choix pour un Candide en pleine évolution. يعني هذا كاكومبو بقوة ما كان enfant de cœur ماتلو موان فاكتور سولدا لاكي يعني بحال قلتي في ليفولوسيون ديال البيرسوناج ديال كونديد اللي بغا يدير فولتير يعني هذا ان كومبانيون دو شوا بحال قلتي هذا واحد المرافق مزيان اللي غادي ينفع كونديد في ليفولوسيون ديالو في التقدم ديالو اوم داكسيون بلان دالون يعني رجل ماشي غير ديال الهضره بحال عقلتو على واحد السي بونغلوس كيبقى على الاخر غير بالهضره لا هذا إلاكت يعني كيخدم كيدير الحاجه ماشي كيهضر عليها il encourage son maître يعني ديما كيشجع لو ماتر ديالو كونديد quand on ne passe pas son compte dans un monde on le trouve dans un autre زعما ما يبقاش في الحال اللي ما كنديروش في هذا العالم هذا غنديروه في عالم واحد اخر au Paraguay chez les jésuites Candide reconnaît dans le commandant le frère de Cunégonde le fils du baron miraculeusement rescapé du massacre du château غيتلاقى مع خو كينوغوند اللي بطريقة ميراكولوز يعني خارقة غادي تعتق من لو ماساكر ديال لو شاتو Chapitre 15 Le fils du baron raconte c'est la troisième fois pour le lecteur يعني عاودنا بونغلو شنو طرا الشاتو عاودتنا كينوغوند شنو طرا الشاتو دابا لو فخير le fils du baron خو كينيغوند كيعاود لينا على شنو طرا لو شاتو pour une troisième fois يعني le lecteur حنا القارئين on va rencontrer pour une troisième fois شنو طرا في لو شاتو ديال لو شاتو اللي كانت فيه كينيغوند شنو طرا ليه pour une troisième المرة الثالثة غادي نحاولوا نعرفوا شنو طرا بحال اللي قلتو برواية أخرى بلسان آخر وبفيرسيون أخرى وبمنظور واحد آخر L'invasion du château par l'armée bulgare est comment tenu pour mort. Il fut sauvé par un jésuite. Les retrouvailles se déroulent sous les meilleurs auspices. Le baron qualifiant Candide de frère et de sauveur. Les relations se dégradent cependant lorsque Candide fait partie de son souhait d'épouser Cunégonde. Fidèle aux valeurs familiales, le baron refuse catégoriquement car Candide n'a pas les quartiers de noblesse requis. Candide tente d'argumenter et de défendre l'attachement de Candide à son égard, mais devant l'obstination du baron, il n'a d'autre choix que de le tuer. Habillés en jésuite, Candide et Cacambo parviennent à s'enfuir. بعد ما تلاقى كانت الامور بيناتهم مزيانه لكن ملي غادي يقول ليه راني بغيت نتزوج كينيغوند هنا بحال نقولوا حنا بالدارجه ديالنا ما غيحملوش يقول ليه لا انت ما عندكش لا نوبليس ما عندكش لو دوغري ديال النبلاء ولا شنو مطالب انه يكون في النبلاء وهنا غادي ديغرادا العلاقه بيناتهم ما عنده حتى شي حل كونديد غير انه حاول يقنعو بالحب اللي بينه وبين اختو اللي هي كينيغوند الاخر ما عطاش فرصه يعبر على راسو فاضطر الاخر انه يقتلو ولبسو اللباس ديال لي جيزويت وهرب هو وكاكومبو Chapitre 16 Au pays des Oreillons et mages de l'autre. Tout inquiète en terre inconnue, tout particulièrement l'autre,
Menaçant par son étrangeté, soupçonné de mort barbare, Candide abat deux singes à la poursuite de deux femmes nues. Il s'agit, semble-t-il, de leurs amants. Candide et Cacambo sont ligotés pendant leur sommeil et vont être mangés par les habitants des lieux, les Oreillons, qui les prennent pour des Jésuites. L'agressivité contre les Jésuites, qui l'ont dépossédé de leur territoire, tombera dès qu'il sera clair que Candide n'est pas jésuite. Ils seront dès lors traités avec tous les égards. Là où jusqu'alors les Européens voyaient des sauvages, le siècle des Lumières veut voir des êtres humains égaux en droit, quelle que soit leur race. Ainsi, aussi, n'est-ce pas sans ironie que Voltaire décrit ici les morts les plus extrêmes fantasmées par les Européens, de l'anthropologie à la zoophilie. لا زوفولي هو ممارسة الجنس مع الحيوانات. كونديد فاش غيمشي لهاد الدار الجديدة غيلقى واحد الناس دي باربار ولا دي سوفاج عايشين بواحد الطريقة سميتو غيلقى واحد غيقتل واحد لي دو سانج تابعين واحد لي فام نو عريانين اللي من بعد ils vont s'avérer que ان هاد لي فام سون لوغ امون يعني بحال اللي كاينوا بينهم واحد العلاقة ديال العشق. وهنا فولتير غيبغي يهضر لينا على الرؤية الأوروبية وكيفاش كتقول العالم خصو يكون مساوي ويهضر على بزاف ديال الحوايج منها l'anthropologie ومنها لا زوفولي. Chapitre 17. L'Eldorado est découverte par Candide et Cacambo. Au hasard de ce périple en Amérique du Sud, les expériences douloureuses de Nouveau Monde ont convaincu Cacambo de retourner en Europe. Mais les deux protagonistes n'ont d'autre choix que de poursuivre leur route. Ils s'embarquent à l'aventure dans un petit barque en se recommandant à la providence. Le canot finit par se fracasser contre les écueils qui ouvrent la porte des îles de l'Eldorado. C'est probablement le pays où tout va bien, car il faut absolument qu'il n'y ait un dans cet espace. Espère Candide. من بعد فاش غيمشيو كنا خليناهم في الباراغواي في الامريك دي سود. من بعد هما غيحاولوا يهربوا من داكشي اللي فيه بالصدفه غادي يتعرفوا على الدوغادو يعني كما حنا كتعرفوا في بزاف ديال القصص الخياليه ديما كتكون واحد البلاصه مخفيه في العالم فيها الدوغادو يعني واحد البلاصه راه حتى في الدين الاسلامي كاينه رجعوا عليها وكاينه احاديث. انا ما عارفش واش احاديث صحيحه ولا لكن احاديث على إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. مثلا هذه انا ما متاكدش يعني شرعا شنو كيتقال فيها يمكن لكم تبحثوا نتوما تعرفوا. لكن يعرف ان واحد المدينه كانت يعني من الزمرد ومن سميتو بحال اللي كنت قريت عليها واحد الحديث ان شي واحد من الصحابه رضي الله عنهم كان جا عند الرسول صلى الله عليه وسلم وقال لي راه لقيتها وصفها ليه ولا شي حاجه بحال هكذا. ما عقلش بالضبط على هذه القضيه. وانها كتلقى بالصدفه بحال هكذا تيهضر عليه للدوغادو انه واحد البلاصه اللي دايره ربما بحال إرم ذات العماد يعني فيها شي فيها سميتو كتلقى غير بالصدفه ما عندهاش طريق ليها ولا شي حاجه. وهنا قال كونديد راه واحد الجمله زوينه قال لك ما يمكنش في هذا العالم كامل اللي فيه غير لو ديزاستر وداك الشيء ما تكونش على الاقل واحد النسمه ديال الهواء واحد البلاصه رطيطه زوينه نلقاو فيها واحد شويه ديال الراحه اللي هي الدوغادو. Chapitre 18. L'Eldorado, Éthiopie et société idéale. Pas de cour de justice, de parlement ni de prison dans ce pays, mais un palais des sciences, des libertés individuelles reconnues avec interdiction pour les habitants de sortir de ce royaume. Candide et Cacambo décident pourtant d'en partir parce que Cunégonde manque à l'un des deux. اللي هو كوندي بطبيعة الحال يعني المدينة هذه ما فيها لا حبس لا برلمان لا محكمة. مدينة زوينة كلشي تيعيش فيها سميتو فيها غير قصر ديال العلوم يعني لا فغي فالور هي لي سيونس. لكن غادي يضطروا يمشيو منها لأن كونديد توحش كينيغوند. Et que la richesse leur ouvert des perspectives, une machine est spécialement construite pour les conduire de l'autre côté des montagnes, accompagnée de 100 moutons chargés de vivres, de présents d'or et de pierreries. يعطاهم واحد الحواله يعني خيال معمرين باش ما ياكلوا لي ديامون وبالمال وبزاف ديال الذهب.
L'Eldorado tient une place essentielle dans le conte puisqu'il marque le milieu, à la fois point d'aboutissement d'un parcours et point de départ du voyage de retour. Candide découvre un autre modèle de gouvernement et de bonheur qui se substitue au château initial. Cependant, le lieu, aussi doré soit-il, ne comble pas toutes les attentes. Entre utopie et construction politique, il reste le chemin à parcourir pour créer son propre jardin. La société idéale est un sujet d'interrogation majeur au XVIIIe siècle. طبعا نرجعوا لفولتير اللي هو بلدورادو كيشوف ان لا سوسيتي ايديال هي شي حاجه، يعني بحال قلتو في القرن 18 الناس ديما كتقلب على لا سوسيتي ايديال، لكن بالنسبه لكونديد هو خصو يرجع اولا لانه باغي يقلب على كلينيغوند، وثاني حاجه لانه هو باغي يدير سون بروبر جاردان يكلتيفي بالطريقه اللي بغاها، شوف هو كيفاش بغاه ولا شي حاجه اللي صايبه هو، ماشي لا يكون فيها عاله ولا غير يجي يتخشى يعيش فيها وصافي. سيرتو انه كان عنده باش ينطلق انه يمشي يقلب على كينوغوند افيك اون ريشيس، يعني غيبدا حياته كانسان كي ريش ماشي بحال كما كان في الاول. Chapitre 19, le Suriname, l'esclavage. Candide et Kakambo quittent l'Eldorado chargés d'or et de rêves. يعني خرجوا من l'Eldorado وهما محملين بالذهب والأحلام. Mais ils perdent vite leur richesse et doivent renoncer à s'acheter un royaume. فاش خداو دوك الفلوس هما قالوا صافي حنا غنشريو مملكة وغنديروا العالم ديالنا، مي ملي كنقولوا يشريو العالم ديالهم طبعا باش يديروا فيه داكشي اللي بغاو يديروا، يعني الميور موند، ما تكونش حرب، ما تكونش مجاعة، لكن ملي مشات لهم لا ريشيس ديالهم ils ont renoncé à ce voyage, à ce rêve. Au bord du Suriname, la rencontre avec un esclave noir dans un état pitoyable achève de leur enlever leur illusion. On l'a amputé la main droite et la jambe gauche. C'est à ce prix que vous mangez du sucre en Europe. Ce violent réquisitoire contre l'esclavage s'inscrit dans un vaste mouvement d'opinion qui dénonce cette pratique. Il faudra en France attendre 1848 pour que l'esclavage soit définitivement aboli. هنا غادي يتلاقاو مع واحد العبد أسود البشرة، مقطوعين ليه يدو ورجليه من خلاف، يعني يد اليمنية ورجل اليسرية. هذاك عقاب ليه لأنه يعني قال لهم لو بخي الا بغيتي تاكل السكر هذا هو لو بخي ديالو في اون اوروب. وهنا كيضرب فولتير على ان فرنسا اون فرانس حتى ل 1848 عاد ما يبقاش شي حاجه سميتها ليسكلافاج. يعني هنا كيهضر على واحد لي مالور، واحد لو مال من لي مال دو موند اللي هو العبوديه، ليسكلافاج. Chapitre 20, Buenos Aires, mal physique, mal moral. Candide a chargé Kakombo de passer à Buenos Aires pour racheter Kinigon. يعني انه خلاها بوينس ايرس في الارجنتين، خلاها مجوجه سميتو باش يمشي يشريها هي ولا فيي، acheter Candide et la vieille, tandis qu'il se rend directement à Venise. Désespéré par le vol de cette dernière richesse, il décide de mener avec lui l'homme le plus malheureux de la province. Il choisit parmi une foule de prétendants le philosophe Martin. Tandis que le vaisseau vogue vers Bordeaux, les deux compagnons de voyage discutent 15 jours durant, du mal physique et du mal moral. Le combat naval, qui s'achève par le naufrage du bateau pirate qui a volé tous les biens de Candide, alimente leur débat. S'il punit les moralités du capitaine, il engloutit dans le même temps des centaines d'innocents. Ironie de sort, seul un mouton en réchappe. هنا كونديت كيتلاقى مع مارتان لو فيلوزوف، كيهضروا بوندون 15 جور على لي مالور مورال اي فيزيك اللي كيزون رونكونطري ولا اللي عرفوا. وهنا كيهضر ليه على لو باطو كيفاش مشاو ليه وكيفاش بقى لي غير ان سول مونطون دو لا ريشيس اللي جاب للدورادو. لو مال اي بارتو، الشر في كل مكان. Cruauté des hommes, injustice de la religion, désastre naturel, ignorance politique, incohérence politique. يعني ما كاينش تناغم، يعني الافكار ديال لي بوليتيسيان السياسيه ما كايناش انكوهيرونس، ما كاينش واحد الانسجام، شي تيشرق شي تيغرب. La question du mal en étroite relation avec la question de Dieu.
alimenter toute la réflexion philosophique du XVIIIe siècle. يعني هما في XVIIIe siècle أي réflexion du mal كتعرض لهم مع لو ديو، يعني بحال تيقولوا هما لو ديو، يعني الله سبحانه وتعالى شنو الدور ديالو، واش هو المسؤول على هذا الشيء ولا واش تيحملوا المسؤوليه. ما عرفناش هما الاعتقاد ديالهم كيفاش داير هذيك الوقيته، ماشي ما عرفناش كيفاش داير، راه باين الاعتقاد ديالهم وافكار، يعني تيعتبروا ان لا غوليجيون ماشي عادله، وربما هذا الشيء هو اللي خلى يعني بحال قلت البدايه ديال العلمانيه، ان الناس كيبداو يتخلصوا من الدين وكيبداو يديروا احكام اخرى اللي كتبان لهم هي اكثر عدلا من الدين، ولا من اللي غتحبس لا كريوتي دي زوم، يعني الشر ديال لي زوم. لا كريوتي يعني ان بنادم كرويل ميشون شرير. هادشي اللي كيعتقد فولتير كما قلنا على لسان كون دي توجور. Chapitre 21. Aux abords des côtes françaises, Candide expose son projet rejoindre Venise depuis Bordeaux. Nulle curiosité de sa part après un mois passé dans l'Eldorado, d'autant que les commentaires de Martin sur les Français sont sans appel. Candide veut atteindre l'Italie pour y atteindre Cunégonde. Martin accepte de le suivre pour son argent. La fin du voyage est l'occasion de questions de Candide à Martin sur la pérennité du mal et sur la possibilité du bien. Son raisonnement s'affine et les questions en dernier lieu du libre arbitre. هنا غادي يقرر ان كونديد بغا يتوجه لايطاليا باش يتلاقى مع كونيغوند، ومارتان الى اكسبتي باش يمشي معاه مقابل المال. النهايه ديال لو فواياج غتكون هي راك يعني الفرصه باش يسولوا بعضياتهم على بزاف د الحوايج. وهاد الحوايج طبعا اللي كنهضروا عليهم ديما هو لو مال، وبحال كنقولوا حنا لو ليغ اربيتر، يعني الحكم الحر اللي غيكون في لا ديرنيير لو ديرني ليو، يعني في اخر لحظه كل واحد غادي يحكم بالطريقه ديالو، غادي يعني يسالي الديبا ديالهم وكل واحد غادي يشوف شنو كيبان. Chapitre 22. Paris, jeu de société. Candide et Martin se rendent finalement à Paris. Voltaire met en scène, يعني وصلوا finalement à Paris. Voltaire هنا كيدير en scène un satire de la vie parisienne en évoquant successivement l'absence de reconnaissance sociale dont souffrent les actrices, la cruauté des critiques, les jeux d'argent et la perfidie des conversations mondaines. D'abord du silence, ensuite un bruit de paroles qu'on distingue point, puis des plaisanteries dont la plupart sont insipides, de fausses nouvelles, de mauvais raisonnements, un peu de politique et beaucoup de médisance. Tout au long du chapitre, على طول الشابتر هذا Candide est trompé. Il part finalement pour Dieppe puis Portsmouth sans renoncer à rejoindre un jour Venise. يعني رغم ان الفكره ديالو الاولى كانت فينيس، من بعد ما شاف هاد لي ديبا وكلشي كيهضر والافكار متعارضه بدل الوجهه ديالو sans renoncer. يعني بحال قلت هو كان يمشي من بوردو غادي يدوز، لكن هو يقلب الطريق ديالو، لكن سون رونونسي بلا ما يقول راه ما غنمشيش يعني لا ديستيناسيون ديالو اللي هي فينيس. Le pari présenté est futile et superficiel, mondain et trompeur. Le jeu y occupe une place de choix. Le jeu يعني كنهضروا le jeu de société، يعني باش الناس كينافقوا بعضياتهم في المجتمع، يعني النفاق الاجتماعي هو بحال اللي كتقول له جو سوسيتي، بحال اللي كيهضروا على النفاق الاجتماعي، باش الناس كيضحكوا وكيهضروا وكل واحد عنده فكره وما كيبغيش يبين الاخر ولا كيبغي يقنعو بالفكره ديالو ainsi de suite. Le jeu y occupe une place de choix en relation avec une société des lumières où les jeux d'argent licites ou illicites ont envahi l'espace urbain et gagné toutes les couches de la société. Les formes en sont variées: cabaret et billard, académie tolérée et tripot clandestin, bureau de loterie. Rien à voir avec le pari populaire
qui mettra en scène la littérature du 19e siècle. انا فولتير تيبغي يدوي على واحد القضيه، تيقول لك زعما ديك باغي اللي كانت معروفه بليبوك ديال لا لوميير ولا الثقافه وسميتو، هادشي كامل تعوض بلي بياغ لي كاباغي، الفلوس هما اللي كيحكموا، سواء الفلوس الحلال ولا بحال قلتي اللي جايين بطريقه شرعيه ولا بطريقه غير شرعيه. لا سوسيتي تبدلات، ويعني ولا غير بلاص لي جو ديال لا سوسيتي واللعب وصافي تو سكي بلوس كو النفاق الاجتماعي، لان الاساس هو الفلوس. وكما كنعرفوا ملي كتكون الفلوس هي المبدا، هي المسعى وهي الهدف وهي كل شيء، فالنيفو ديال لا سوسيتي كيهبط. يعني من بعد ما تكون سوسيتي اللي كان فيها الثقافه، يناقشوا مواضيع جديه ومستوى عالي، هادشي كامل كيهبط للماديات. Chapitre 23, sur fond d'explication de la guerre qui oppose à grands frais les armées anglaises et françaises pour une terre canadienne, fort éloignée. L'arrivée à Portsmouth coïncide avec l'exécution d'un amiral qui bouleverse Candide. L'homme périt de n'avoir pas provoqué assez de morts en affrontant l'ennemi. Candide refuse de descendre du navire et arrange au plus vite un départ pour Venise, toujours conduit par le désir de retrouver Cunégonde. هنا غادي يتلقاو يشوف الحرب بين الانجليزه وفرنسا على اون تير كنديين، يعني جوج ديال البلدان محاربين على ارض ماشي ديالهم. وهنا غادي يشوف واحد الحاجه اللي غادي تخربقو، هو غيشوف واحد لاميرال اللي غادي يتعدم. شنو هو السبب؟ هو انه با قتل بما فيه الكفايه، ما دارش ديك لاطاف بزاف. هنا كونديد هادشي ما غيعجبوش اطلاقا، واوتوماتيكمون غيهز الرحال ديالو بلا ما يحبس، يكمل في اتجاه فينيس. شابيتر 24. Candide, Cacambo et Candide ne sont pas au rendez-vous vénitien, et Candide sombre dans la mélancolie, prêt à succomber au pessimisme de Martin. Que vous avez raison, mon cher Martin. Tout n'est que illusion et calamité. Les idées sombres ne résistent pas, cependant, à la vision plaisante d'un moi théatin, frère Giroflée, avec une fille à son bras. Celle-ci se révèle être Paquet, la servante du château du Kindertrank. Derrière l'image du couple amoureux se cache la sordide histoire d'un moine défroqué et du misérable prostitué ravagé par la maladie. Candide s'obstine toutefois à croire à l'amour et continue à attendre un improbable retour de Candide. هنا غادي يدوزو لمرحلة أخرى اللي هي مازال موصلوش للرونديفو اللي عندهم باش يتلاقاو كينيغوند. مي هنا بحال قلنا من بعد لوبتيميزم ديال بونغلوس غيجي لو بيسيميزم، يعني التشاؤم ديال مقطع. وهنا بحال اللي كوندي غيبدا يثيق بمقطع، يبدا يقول لا راه واقيلا عندك الحق، راه ما كاين حتى حاجه زوينه. من بعد غيتلاقاو مع واحد الخادمه سيرفونت اللي كانت سميتها باكيت، اللي كانت خدامه في الخسر بلوس كو خدامه، اللي تاين بروستيتوي ولات بروستيتوي. المهم غادي يشوفها وغادي يشوف يعني بزاف ديال الحوايج اللي ما غيعجبوش، مي مالغري سا يفا توجور كخواغ لا غولاسيون اموغوز ديالو مع كينيغوند، وديما تيتسنى اللقاء ديالو. Chapitre 25, Venise, masque, carnaval, l'inversion des valeurs. Le seigneur vénitien Pocurante, un homme qui n'a jamais eu de chagrin, retient l'attention de Candide et de Martin. Il passe en revue la peinture, la musique, l'opéra, la littérature, la poésie et les sciences, le théâtre, la philosophie, les jardins. L'homme est revenu de tout. L'opéra, des chansons ridicules, un concerto, du bruit qui fatigue tout le monde. Homère, rien que des batailles. Candide s'interroge, peut-il y avoir du plaisir à n'avoir pas de plaisir? Ville de carnaval, Venise est la ville de l'inversion des valeurs. Voltaire en fait un décor de choix pour un personnage blasé, un anti-Casanova, dans une vieille multiforme, singulière et inattendue. غادي نمشيو لواحد البلاصه فينيس، بيان سور غيكون واحد لو كارنفال، وغادي يشوف هنا واحد الناس اللي بحال قلنا انهم كي نا جامي يو دو شاكان.
علاش؟ لأنه كيحول ديما لو شاغران ديالو لشي حاجة اللي مفرحة. Il retient l'attention de Candide يعني كينتبه ليه. و il passe en revue يعني كيهضر على لا بانتور على جميع الفنون وداك الشيء. مالغري كو كونديد غايقول لك واش ما فهمتش انا هاد لو بروي كي فاتيك تو الموند. Et Candide s'interroge. Candide غادي يطرح la question est-ce que est-ce qu'il peut avoir du plaisir à ne pas avoir de plaisir. يعني واش يمكن تكون عندي واحد الحاجة اللي مزيانة حتى شي حاجة مزيانة، يعني واحد الشوفة فريمون مختلفة غتولي عند كونديد بطبيعة الحال دو لو فواياج وشنو شاف في هاد لو فواياج. Chapitre 26, Venise, pouvoir et roi déchu. Cacambo surgit brusquement au cours d'un dîner et révèle que Cunégonde se trouve à Constantinople. Lui-même est esclave et escorte Candide à se tenir prêt au départ. كاكامبو غادي يجي في الحفل ديال فينيس غايقول لي راه لقينا كينيغوند في كونستانتينوبل. Lui-même esclave et escorte Candide à se tenir prêt au départ. Ce rebondissement n'est pas la seule surprise d'un épisode mystérieux au cours du carnaval de Venise qui inverse les rôles entre maître et valet. Les 6 compagnons de Candide et de Martin lors de ce dîner se révèlent être les rois déchus, qui narrent tour à tour leur parcours malheureux. Le sultan Achmet III, Évron, empereur de toutes les Russes, le roi d'Angleterre, Charles-Édouard, 2 rois de Polac et enfin Théodore, roi de Corse. Tous sont venus à Venise pour le carnaval et tous sont déchus de leur pouvoir. يعني كلهم تحيد لهم القوة ديالهم والبوفوار ديالهم وكلهم كاينين في هذا لو كارنفال. Voltaire convoque ici des figures historiques qui incarnent la vanité. يعني هنا فولتير يدير واحد لي كاركتير يعني واحد الواجهات يعني تاريخية qui incarnent la vanité et le caractère éphémère du pouvoir. يعني السلطة الدائمة. L'épisode participe de la réflexion politique des philosophes sous la nation de gouvernement qui constitue l'un des fils conducteurs de Candide, يعني الخيوط اللي غادي يتبع Candide bien sûr, mais aussi du dictionnaire philosophique du système hiérarchique aristocratique qui règne au château dont Candide est exclu, à l'organisation communautaire du jardin dont le baron est chassé. C'est une réflexion sur la place de l'individu dans le système qui le gouverne et l'émergence de l'homme social qui se déploie. يعني هنا كيهضر لنا على بلاصه كنجرو فيها على الملوك وبلاصه كنجرو فيها على الناس بحال كونديد وكيفاش لوم سوسيال سو ديبلوا، يعني كيفاش الانسان بطبعه الاجتماعي كيحط راسو في هذا المواقف وكيفاش كيتعامل مع كل بلاصه. Chapitre 27, en route vers Constantinople, bien sûr, باش يتلاقى مع كينيغوند. كاكامبو décrit la situation de Cunégonde كيعطيه la situation ديال كينيغوند. Esclave dans la maison d'un ancien souverain sur le rivage de Propontide, chez un prince qui a très peu vécu. Elle est devenue horriblement laide, Candide se soucie peu de cette évolution, mais s'interroge sur l'usage de la fortune, délapidée selon un schéma désormais classique dans le conte rachat de la personne humaine. Piraterie, errance, esclavage, Cacambo est racheté par Candide et le petit groupe retrouve au hasard de la traversée le frère de Cunégonde et Pangloss. طبعا قلت لكم des personnages غادي يحياو وحدين غادي يموتوا زعما هادشي عادي لانه سي ان كونت فيلوزوفيك اللي مسموح فيه اي حاجه ومسموح فيه كل شيء. مرة يرجعوا لنا دي بيرسوناج اللي ماتوا يعني بحال دابا هاد لو فخيغ اللي ديجا وقت كونديدا هو رجع للحياة، هو بونغلوس اللي ديجا تعدم فاش كانوا كيحسبوا في لشبون انه اون سورس دو مالور وتقدم قربانه وعاش. Devenus tous deux galériens, les derniers diamants de l'Eldorado libèrent les deux malheureux et tout repart vers la Turquie
pour délivrer كينيغون. يعني كلشي غيمشي لتركيا باش يديليفريو كينيغون. Chapitre 27, le baron et Pangloss racontent leur histoire. L'un réchappé d'un coup d'épée de Candide, devenu aumônier avant d'être condamné aux galères. L'autre pendu, desséqué un temps l'acquis avant d'être à son tour condamné aux galères. Devant les injustices nées de l'intolérance et de la superstition, Candide, à présent capable de discernement, interroge Pangloss. Avez-vous toujours pensé que tout allait le mieux du monde? Pangloss est formel, son jugement n'a pas évolué. يعني هنا كونديد من بعد ما عاودوا القصص ديالهم اول سؤال سولو واش انت كتقول ديما راه tout va bien dans le meilleur des mondes possible لكن بوغلوس reste formel toujours و لو جوجمون ديالو ولا طريقة الحكم ديالو على العالم reste n'a pas évolué يعني ما تبدلش واخا دازوا عليه بزاف د الحوايج بقى هو تيشوف نفس. Chapitre 29, narration des aventures, raisonnement sur les effets et les causes, interrogation sur le mal moral et sur le mal physique. يعني السردية ديال المغامرات, le raisonnement sur les effets et les causes, يعني شنو la raison derrière أي effet ou أي نتيجة, interrogation sur le mal moral et le mal أسئلة حول le mal النفسي le mal physique الجسمي ولا المادي, sur la liberté et la nécessité الحرية والضرورة, portant les protagonistes jusqu'à la maison du prince de Transylvanie où ils retrouvent enfin Cunégonde et la vieille. Cacambo avait dit juste. Cacambo قال الحقيقة حيث Cunégonde est bien laide et Candide s'en émut avec élégance. Le fils du baron n'a pas changé, il refuse toujours. Le fils du baron خادس عليه اللي داز وقتلو كونديد وعاود حيا, بقى في الرأي ديالو, refuse toujours radicalement une possible union entre Cunégonde et Candide, malgré les larmes de sa sœur et la colère de Candide devant tant d'absurdité et d'ingratitude. يعني هو شحال عتقو شحال دار عليه ورغم ذلك هو ما. L'apparence de Cunégonde détourne désormais quiconque de tout désir d'union. يعني الطريقة باش كتبان لهم كينيغوند كتبدل رأي أي واحد اللي باغي يدير معاه شي future union sauf notre cher. Chapitre 30, en Orient, الشرق, le jardin. Attaché à une domination aristocratique qui n'a plus cours, le baron s'avère incapable d'évoluer et s'exclut de la nouvelle communauté. يعني le baron ما قدرش يجبد راسو من هذا الشيء وجبد راسو من المجتمع الجديد اللي غيدير Candide في le jardin ديالو. Celui-ci privé des richesses de l'Eldorado doit trouver en elle-même les ressources pour développer. Non sans mal la modeste métairie dans laquelle elle s'est installée. Cacambo en a assez de cultiver les légumes, le caractère de Cunégonde se dégrade, Pangloss souffre de ne pouvoir briller, seul Martin Louahid, avec son fantasme habituel, s'accommode de la situation. Tous philosophes cependant, alors que Paquet et le frère Giroflée les rejoignent. La devise d'un bon vieillard turc donne sens à ce jardin comme promesse de vie. Le travail éloigne de nos trois grands mots, l'ennui, le vice et le besoin. الناس يقول لهم ان العمل كيبعد علينا ثلاثه الحوايج خايبين: الملل, العقده, le vice, et le besoin, الاحتياج. Candide le fait sienne et tout l'accepte. Chacun se met à exercer ses talents et la petite société prend sens. كل واحد غيدير لي طالون ديالو شنو كيعرف يدير et la société prend sens, يعني هذا المجتمع ولا عنده معنى. Ce jardin métaphorique, يعني une métaphore, constitue le point d'aboutissement d'un péril qui, à partir d'un lieu clos et archisé, a conduit à parcourir un monde extérieur hanté par le mal et la violence. يعني من بعد داك القصر اللي كان مجموع مطوي الى اللي عاون كونديد باش يخرج يشوف واحد العالم كبير اللي مسكون بالشر والعنف لا فيولونس.
et un monde intérieur plus trouble encore, permettant à Candide de se révéler. هادشي كامل هو اللي يسمح لكانديد انه يتغير يعني يخرج للوجود. L'Eldorado est déterminant puisqu'il propose l'espoir d'un autre système social. Eldorado يعني هو ديتيرمينون لانه كيبروبوزي لنا ولا كيعطينا واحد الاحتمال ديال واحد النظام مجتمعي اللي ممكن يكون احسن من لو مال اللي كاين في لو موند et la violence. Appuyé sur le consentement collectif, le jardin par la place laissée à chacun et la reconnaissance de son travail. يعني لو جاردان كيعطي لكل واحد بلاصتو، لا ريكونيسونس كتجي من كل واحد الخدمه ديالو. اوفر ليسباس ديال ليبرتي كيحل واحد المجال ديال الحريه اي دان بونور واحد السعاده، سيرت بلو موديست مي اسيورمون بلو فيابل. سيرت هو ماشي بحال السعاده اللي كاينه في الدوغادو ولا اللي كان تيقلب عليها كونديد ولا اللي كان تيهضر عليها بونغلوس، مي اللي زوين فيها انها بلو فيابل. صافي دير انك ملي كتكون كتخدم الحاجه بيديك سي بلو فيابل انك كتسناها ولا كتجيك من السماء ولا شي حاجه ما كديرهاش نتايا، ماشي انت اللي عندك واحد التحكم عليها. اي فوالا سيتي لي 30 شابيتر دو كونديد. طبعا راه تقدر تحبس الفيديو في اي لحظه وتشد كل شابيتر بوحدو وتشوفو بالطريقه اللي غتناسبك. حنا لو ريزومي ديال لي شابيتر على حسب ما فهمناهم حنا، لكن كيما انت ممكن تحبس وتقرا لو شابيتر وتعاود تاخذ لي بوين ديالك ولا النقاط ديالك. غير حنا هضرنا جلوبالمون لان هاد لو ريسي كامل شنو خصك تفهم منه هو الانطلاقه ونقطه الوصول والمراحل اللي دازت الوسط. الانطلاقه من واحد لو شاطو اللي هو مسدود اللي كان تيصحاب الكونديد ان العالم كامل تيتمحور فيه، لكن ملي غيجري عليه من تما غيدوز بزاف ديال الحروب والالام والمعاناه، ومن بعد غيلقى واحد البلاصه اللي زوينه وخياليه اللي هي ليلدوغادو، لكن من بعد غيلقى ان ما فيهاش واحد المتعه ولا شي حاجه اللي مزيانه. هنا غيجي لواحد البلاصه اخرى اللي هي فينيس، غيشوف فيها واحد الاطروحه واحده اخرى اللي كتقول ان واخا هادشي خايب ولكن ناخذوا ان بليزير، ما يكون عندنا حتى شي بليزير، يعني نعيش واحد الحياه مجوفه ما فيها لا لو مال لا لو بيان، ما فيها لا لو مال اللي شفنا في الحروب لا لو بيان اللي شفنا لولدوغاتو. وهادشي ما غيعجبوش وغنوصلوا لنقطه الوصول اللي هي لو جاردان كولتيفي بار كونديد. هاد لو جاردان شنو الاساسيات اللي فيه؟ هو انه واحد لو جاردان اللي بحال اللي غنقولوا ان جاردان اللي كل واحد كياخذ فيه لا فالور على حسب العمل ديالو، على حسب شنو درتي كتكافئ. اي فوالا سيتي لي 30 شابيتر. غادي نجمعهم طبعا في فيديو كاملين، وطبعا غندير كل شابيتر في الفيديو ديالو باش كل واحد يتوجه لو شابيتر اللي بغا. في حال الا كنتي متمرس كنتي باك ليفر بطبيعه الحال وبغيتي تشوف كلشي دقه واحده غتلقى فيديو مجموع، يعني باش نرضيو جميع الرغبات. والله المستعان.